Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste lansa ofisialmente Mastercard BNCTL, nu'udar pasu foun iha modernizasaun sistema pagamentu no dezenvolvimentu servisu bankáriu dijitál iha Timor-Leste. Lansamentu ne'e hala'o hamutuk ho inaugurasaun edifísiu foun BNCTL, sukursál Likisá, iha Suku Dato, Postu Administrativu Likisá, Munisípiu Likisá, ne'ebé partisipa husi Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór ba Asuntu Ekonómiku, Francisco Kalbuadi Lay, Prezidente Konsellu Administrasaun BNCTL, Januário da Gama, Governadór Banku Sentrál Timor-Leste, Helder Lopes, no konvidadu sira seluk. Prezidente Konsellu Administrasaun BNCTL, Januário da Gama, hateten, lansamentu Mastercard BNCTL nu'udar parte husi estratéjia banku atu moderniza servisu bankáriu, promove inovasaun dijitál no aumenta asesibilidade ba servisu finanseiru ba kliente sira iha Timor-Leste. Tuir nia, kartaun foun ne'e sei permite kliente sira atu halo tranzasaun ho fasilidade no seguransa, inklui asesu ba rede pagamentu internasionál, hodi responde ba nesesidade finanseiru moderna no mellora esperiénsia bankária ba kliente sira. Mastercard BNCTL ne'ebé ita konsidera hanesan lansamentu ida ke importante tebes ba ita-nia rai, ba ita-nia sosiedade no ita-nia kliente. Tanba Mastercard ida-ne'e sei fasilita tebetebes hodi halo tranzasaun tantu iha rai-laran no iha rai-li'ur. Funsionamentu Mastercard ida-ne'e, nia natureza ne'e kuaze hanesan ho Visa, ho UnionPay ka, UnionPay, UnionPay. Só ke iha ninia kelebihan, vantajen boot ida ba Mastercard maka Mastercard ne'e bele asesu ba mundu tomak. La iha ona limitasaun ida ba nasaun. Portantu, iha kontinente ne'ebé de'it, Mastercard ne'e bele uza ona. Komparasaun ho UnionPay ka, UnionPay, UnionPay só funsiona de'it iha 185 países. Maibé Mastercard ne'e bele utiliza iha nasaun hotu-hotu iha mundu. Mastercard ida-ne'e ita bele uza halo transaksi oioin, tantu iha rai-laran no rai-li'ur. Ita bele halo levantamentu ba ita-nia osan iha rai-li'ur, ita bele halo transaksi, halo pagamentu, halo saida sira iha rai-li'ur, ne'e ita bele halo. Ho ninia kustu ne'ebé mais baratu. Mastercard ida-ne'e ita introdús atu hatuur mós planu estratéjia BNCTL ninian, no kumprimenta mós Banku Sentrál ninia polítika kona-ba oinsá mak ita promove pagamentu dijitál iha Timor-Leste. Porque loron ohin, loron ida teknolojia, modernizasaun ida ke boot, ita la presiza uza ona osan iha liman hodi halo transaksi. Porque ne'e risku boot tebetebes. Tanba ne'e maka Mastercard ne'e hanesan solusaun úniku ida ne'ebé ita introdús tan, BNCTL introdús tan, para atu bele hariku no kliente sira bele iha opsaun, bele eskolla. Nia bele eskolla Mastercard hanesan ninia instrumentu ida para halo transasaun, bele mós iha seluk. Maibé ho lansamentu ida-ne'e, ho hanesan ohin hatete tanba nia domina iha mundu hotu-hotu, Mastercard hanesan solusaun úniku ida di'ak tebetebes ba ita-nia kliente no ba ita-nia timoroan iha rai-laran. Vise-Ministru Koordenadór ba Asuntu Ekonómiku, Francisco Kalbuadi Lay, parabeniza BNCTL ba progresu servisu nian ba dezenvolvimentu ekonomia nasionál no inkluzaun finanseira iha Timor-Leste. Hakarak hato'o parabéns ba Konsellu Administrasaun, Konsellu Ezekutivu, Diresaun no funsionáriu BNCTL nian ba realizasaun eventu importante sira-ne'e. Hirak-ne'e la'ós de'it abertura ba eletróniku foun, ida ne'ebé introdusaun ba servisu pagamentu foun ida. Sira mós marka ne'e pasu sistema finanseiru ida ne'ebé modernu i asesivel no inkluzivu, hodi lori servisu bankáriu besik liután ba ema no negósiu iha munisípiu hotu-hotu, liuliu munisípiu Likisá. Governadór BCTL, Helder Lopes, husu BNCTL kontinua ba oin labele para ho lansamentu Mastercard, tanba daudaun banku barak iha mós kompetisaun ne'ebé barak. Banku Sentrál Hato'o parabéns ba Banco Nacional de Comércio de Timor-Leste, ou BNCTL, ba sira-nia eventu ohin ne'ebé ke lansa kartaun Master ka Mastercard ba pagamentu dijitál, inaugura edifísiu ba sukursál Likisá ninian, no mós inaugura sira-nia kareta rua hodi fó servisu ou atendimentu móvel ba kliente sira. Ne'ebé ke ida-ne'e hatudu progresu servisu ne'ebé ke BNCTL halo, nu'udar Banku Sentrál ami hato'o ami-nia parabéns ba sira, dezeju sira para kontinua halo servisu di'ak liután ba ninia klientes, no ba populasaun iha ita-nia rai-laran. Liga ida-ne'e ho estratéjia ne'ebé ke Banku Sentrál trasa, Banku Sentrál trasa estratéjia fundamentál tolu, no husu instituisaun finanseira sira, inklui BNCTL, atu aliña sira-nia servisu ho estratéjia ne'ebé ke Banku Sentrál trasa. Primeiru mak espansaun kréditu ba indivíduu no mós empreza. Segundu maka dijitalizasaun servisu finanseira. Terseiru maka inkluzaun finanseira. Ho nune'e eventu ohin ne'e hatudu katak BNCTL sira kontinua promove dijitalizasaun servisu finanseira, liuliu ho introdusaun Mastercard, ne'e promove liután infraestrutura de pagamentu dijitál. Ita espera ke ida-ne'e sei fasilita kliente BNCTL nian atu halo pagamentu dijitál iha rai-laran no mós iha rai-liur. No ho prezensa BNCTL nian iha Likisá, ne'ebé ke ohin ita inaugura ninia sukursál, sei hametin liután inkluzaun finanseira, katak fó prestasaun servisu di'ak liután ba populasaun sira liuliu iha Likisá. Nune'e dala ida tan parabéns ba sira.